Ayang tei hingke lama kaham no blasa. Iyo bata amono sanani ang tiyani. Amono lama. Tabuk ang thangwi tongo AC ni gas dana bagwi. Tamni hwnkhe miya ang okhormani just pollution simi khai tu phaikha. But tabuk AC ma danai. Mane AC ni gas ma danai ta. AC to tongo, but gas pai thango ta. So AC ni gas tini danai. Tamni hwnkhe aswk satung naidi. Ang bisingo tong maliya kaham khe. Belai no satung tabuk temperature bo tabuk tam sanai bari, bari tongo. Tabuk exact tabuk 36 wngna, 36 or 37, 37 degree tabuk omtwi wngnai. Mane June, July o naidi tam bwswk satung phainai aphuru. AC ni kaisa gas bottle tai bongni kaisa liquid tongo, omo damani 1500 khe ang Kashipur o paijak. Guys, ang wngkha AC ni gas dai rikha. Tabuk mane belai tongthogwi tongo. Belai no tongthokha tabuk. Tam sanai. Bwkha tongthokha. Gas dawi. AC ni gas dawi. Uff, aswk satungo. Without AC gari tam khaina gari drive khai manglak. Ulo kunu jaga o thangkha hwnkhe berainani phano ba kamni phano AC kwrwi, AC tongkhe chao ta, AC kwrwi hwnkhe nwng thang manglak. Tai gari o hwnkhe front seat o je driver, tai driver ni gana o je achuknai, mane bongni kisa nobar kaham khe nangya ta, je ukulogo achuknai bongni nobar kaham khe nango, je ukulogo achuknai. So bwskangni hwnkhe AC nango, tabuk AC dai rikha, so bwskangni bo kamchakha, je ukulogo achuknai bongni bo kamchakha. So thumbs up. AC ni gas damani 1500 thangkha, tai pollution khaimani ang 100, so 1600 thangkha. Miya 100, tai tini 1500, tai thok bo dai rikha, 10 liter thok dakha ang tini. So tabuk ang nogo thanai, ani kamo thanani swkang ang nogo thangwi mai chai okhornai. So nai tongdi tini ni vlog. So guys, tini diporni tai phungni kisa dati ang kam paikha. So tabuk Priyanka tai bini koyekjon dol borok gana gini saimaya biyang thanai kisa restaurant o thanai hinwi kok sai tongo. So ang nasingnai Polo Tower ni gana borok ikphai ni phai tongo. So nai tongdi biyang thanai norokno phunuknai. Tabuk ang Rabindra Kanan ni bwskang nasing tongo. Circuit House tai Polo Tower tai oro Rabindra Kanan ni bwskang nasing tongo, borok bo phai tongo hinwi sao. So naigana borok no pick up khai biyang thanai borok, borok koijon phai tong, omo phunuknai nai tongdi. Oro gari parking khai maya, but hai phano ang park khai oro achukjak. Kwbangma ukulogo auto rok bo tongo, o bagwi ang bo oro no park khaikha. भाग गया। उधर का लॉक खोल दो ना। Are yang ti kami ata ani. Ma, taxi hamdang shu. Pura mard jaisa. Chungma la lai ja pura. Chwng biyang phaikha sadi? Donggoi. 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 Donggoi omo Nandanagar o. Nandanagar kisa lai. Chalo, chalo. Ajo. Donggoi o chana phu borok. So naigana borok tam tam chai. Ang gari ni se okhorna muchungliya, tamni hwnkhe oro AC tongo hinkhe ba. Phataro okhorna muchungliya baire. Baire satung tungmani. Thani phai tongo. So naigana thangwi borok bai. O ma, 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 tungmani. Nandannagar kisa lai phaina nango tei kisa down o. Dongoi Restaurant, The Art of Taste. Mane kaham khe sanamya ko bo nijini nok da na flat da saimanya. Bai Parmita ni vlog o nukha, o bagwi chwng bo phaikha oro. So thank you Bai Parmita Dongoi. Himdi hapgana, naigana bisingo tam tam. Kaham no. अरे, stage जैसा। हाँ, concert. Concert rok khai mano ta? Guitar. Menu. Tamo kaisa page phunuk tong. Yang thali rok, naga thali rok, noodles rok. Tamo sai tong phunuk. Thali sana. मेरे को तो मोट मोट का, मेरे को तो मोट मोट का याद। Iko manwi phaikha. O tam thali? Tam thali? Thali thuli saiya ko phainai chicken bai pork naga thali. Naga? Chicken bai pork phainai bai pork naga thali. Oro phai naga thali chao. Hornbill o thangwi naga thali chao. Mane nayo ta abono difference o jaga ni bahai. Taste. Tongadi mukhiya. Tongadi mukhiya. Tongadi gaikhiya. Gaikhiya tamo. Ingko naidi ani bagwi soup simi. Boro ano cha riya pho. Can't wait. Khao khao. No, chicken simi da order khai. Chicken, chicken pepper, chicken, chicken, pork. O tamo, tamo, omo tamo ba tam kala ta. Pork, sirf pork. O, khogo simi bagwi simi pork. Bai, Sunday de bem joto ni. Joto na. Mane, hano. Momo sabni ani bagwi da. Momo chama. Akhuni kisa dio ta bara. Akhuni ga kwbang mari. Khao. Taste wngnai amtwi ai feeling tongkha. Taste na na? Obono naga, ang ko Hornbill o chamani omtwi ya ta. Mukhang nuk kheno saiman thango, thoga lagini. Nang simi tamo sai tong ang dokan ta ko. बहुत गर्मी है। 220? कैसे है? अच्छा है। Chwng tabuk chai paikha. Nini photo buna da oro? Moon. Kaisa gan choli tongo, o gan bo oro no shoot khaikha. O restaurant o no shoot khaimani o gan. Bahai kha. नहीं, नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, इसीलिए तो मैं सूप पिया ना। Bye bye. Tamo sa. Close. Saka borok tongna. Staff only. Uff, satung. होगा शायद मिक्स वगैरह। Yang o jaga mankhe chakhamu. Flat da, flat, bong, tamo flat, flat da ba? Yang ti lama ya bele. Chini chamung paithaka. Sana. क्या हुआ? Tamo wngkha? कैसा हुआ? अच्छा लगा? हाँ, ठीक है। कितना ठीक? Thank you, Gumona, it's not good. Paithangkha chini kam. Tabuk khana. Ugulo kaiwi ang tongo. Pen ni bagwi. Pen. Haiya, phone dajak te se kaiwi ang tongo da. यहाँ पे आसपास में लेना अच्छा होता। Aspas hinwi nwng ma mano ba jaga bui paijak wansa. इधर में तो मिलना, रेट बहुत हाई है इधर का, मिलेगा भी। Road bo kana bla. Ei, acha bandh kar. Bwskango ta thanai. हाँ, बैग के अंदर है तो। Salya no ble li. Asu salya. Oro bere mungsa tongoi na mungya. Mani tongo. Bo bini jaga phone na bini sena. Recently jaga paimani. Sadi. Sadi. Miss Ellie bo bini jaga recently paimani bo chwngno Ang ya. Tour khairinai ta. Not me. Not me. Oh my God, that's her. जब, क्या बोलते हैं, जमीन वो तेरे को ही मिलेगा ना? मेरा नहीं है तो मैं दीदी का है। तू कौन सा ले रही है? ये वाला कि अभी जो रह रही है वो वाला? अभी जो माँ ने अपने पैसे से दिया। हाँ, हाँ। दहेज में शादी नहीं हुआ, फिर भी दहेज में अभी खरीद के दिया। ताकि फ्यूचर में बहन बहन झगड़ा ना करे। वाह, या, सिक्योर। उन लोगों को भी पता है तुम लोग झगड़ने वाले। झगड़ेलू, झगड़ेलू औरत। Ama yang tissue cha, ama ko auto Oro na? Eh, auto down. Auto payment down ko. Mana? Yang o paijak. Ha tang ko piya yang o. Yang o paijak. Yang no payo ta chong. Oh, last thero chini se. Oh. हम लोगों का है। Amo. ये वाला, ये हाँ, सब। ये। हाँ, हाँ। बाकी लामा नहीं था, वो ये लामा। कौन सा बोल? ये मेरा चाची का। हाँ। और ये वाला हम लोगों का। ये। अच्छा, ये वाला। ये पेड़ वाला। पेड़ वाला, हाँ। धीरे धीरे। और उसके पीछे वाला मेरे फूफू का। वो जो पिलर दिख रहा है ना तीन, वो मेरे फूफू का है। वहां से लेके पूरा लंबा करके, ऐसा करके। माने दो पीछे में पूरा ऐसा करके, तीन। अच्छा है। एक फैमिली साथ में लिया था। वो ऊपर में तो रास्ता वो ओनर है, वो ओनर का घर है। कौन सा रास्ता है, इतना बड़ा रास्ता? Amo gas line thane ma. Yang te hingke lama kaham no blasa. You पता है, amo no sana ni ang. Yang te khe actually ये पूरा रास्ता हाईवे बनाएगा। ये कौन सा रास्ता है, देखती हो रे? हाँ, चल तो। Amo se, वो ये जो ऊपर का ओनर है ना, उसने पैसा, क्या बोलते हैं, दिया नहीं। Lama, lama diya. Are, highway ungna ni pawo, lamu sa rao pana hini, samja. Dongoi ni bahai wngkha tini. Bwswk thik. Jotono thang paikha, bini naidi, bini dol ni omo tuk phaimani. Omo tamo haino wngkha ta decoration ni. Khum da phainai. Khum bo phaigala. Tam, tam, tam jat si do. Sari ko, sari wngkha berainani. Berai liya tini? Kubui da? हाँ, जा रही हूँ। Ani phone da. Kere. Chwng naidi. Bye, जा रही हूँ। Thani. Chwng naidi wngko cham tini chamani, 1110 thangkha. Thik no price. Bo thangwi tongo. Ang bo tabuk nogo thanai. Nogo thangwi sariko kunda khaina, khaikhe phunuknai, khaiya khe o vlog orno stop khaina ta. Emdi ang nogo thangna. Ol malainai. Ulo.